Voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu Coffin dance meme song kha perda kan endon ni fingerstyle in perda kan endon ni ama sa chuan ka per chuak ma sa nga chuanin a step by step in perda kan en zom zel don nia ama sabera chuan tihchhoh na kal don ni ama sabera chuan in ko jung chal khanin 6 fret achung bera in metanga in ko jung la in ko jung u in 6 fret ave khanin second string in metang khami pahni kha roll in metanga 8 fret akan va slide don ni chu tikhan khami kan slide kha 1 angin kan chheranga chuan 4 thleng kan met don ni chu 1 ania chuan angai bok kha voithum kan met le 2 3 4 chuanin in ko jung chal khanin 7 fret first string akhanin met lenga kha rual bokin achung le hnoi ber kha rual bokin voili kan teleng tikhan chuanin in ko jung chal khain da sonanga angai bok khain met lenga ma kan soi angai bok kha chuan khamite pahni kha 10 thleng kan va slide leng 1 2 3 4 tho kan tileng 1 2 3 4 chuanin in ko jung te kha shui hnoi ber in va da lenga 10 fret shui hnoi ber khan chuanin kha chung le hnoi ber kha arwalin voili kan tileng chuanin a shui te ber kha kan la met du nga khamite pahni kha a pahni khanin 12 fret kan va slide le don ni chu chuan khata khanin kan va slide khanin voi kwa kan ti don ni chu tihian all sam zo nga hriat thiam lo sam nang ka soi nga in slide khan voi khat 1 2 3 4 ri tianga hnuwa voi ngai tileng 1 2 3 4 5 tikhan 1 2 3 4 1 2 3 4 5 tikhan bulchang ka tisinang a chuan adot le chuan tihchhoh na kal don ni tihchhoh na kalang adot ama sabera chuan iku jung tang khai du bere mang theia chuanin third fret a shui te bera khan third fret atangin 5th fret akan va slide a chuan third fret akan le lenga second fret a chuan second string third fret a voi khat tikhan tianga chuan adowa chuanin tian akal leng tikhan akal le don ama sabera chuan iku jung chal khanin 5th string third fret ai metanga chuan a shui hnoi ber kha open in akal don ni chu apahni khan rolin voi khat kan tianga chuan adowa a baseline kan me kha chung kha kan tileng voi khat tian chuan hnuwa angai bok kha kan met leng tikhan chuan in ko jung te kha 7 fret a kha in vada pheyang in ko jung te khan in va metang he thung le a hnuai kha rolin in met don ni chu ama sa kan soizo ta kha tihchhoh na kalta tihchhoh na kala hnuwa hetlai va me khan tihchhoh na kal le chiang chuan khami kha iku jung te kha 5th fret ai va da phei lenga achung bass kha chung ai charcharin omang khamite pahni kha rolin tileng chuan a hnuwa a baseline achung khai met leng arwa a vai khat tihchhoh na kalang ama sabar jangan tileng o baseline chuan iku jung te kha third fret ai va da lenga chung bass kha ngai hlir in omang chuan a baseline kha vai khat kan tileng tikhan buchikan tile chinang o tihchhoh na kalang abul changin mong chang kan play vek chinanga tihchhoh na kal don ni adot le chu tihchhoh na kal leang
tikhan akalang ama sabar ajon d metanga d pa ngai kai met to pang chuanin fourth string hi open in akala fourth string le hemi in kuzung la ya a hrui hnoi ber second fret in me kha in hamarang khami pani kha a roll in metanga hi open in kal photanga chuanin kuzung lai khan ten in juk hemang tian chuanin third string a second fret khanan metleang tikhan chuanin first fret kha akati first string second fret khan juk metlenga chuan first string third fret a voi khatle tian tikhan chuan khami kha first string third fret kha in metlenga voi khat third string a changkhan fifth string a kan vas fifth fret a kan vas lai tang tikhan tihan yang chuan third fret a let lenga first string third fret a chuan second string a chuan ta hen a hrui chung ber le noi ber hi opening kan metang chuan a chung ber kha voi khat kan met leng thleng khan yang tihan tihan akalang bul kan play chinang a mong chang kan play chinang a thleng khan ni ta kan thiam to chu chuna do a chun tin akal le don ni kan zir top na china khan ti hena top ta ta khana top ta chuna do ta chun tin akal leang ti khana kal don ni kan top na chin kha hetlaya baseline kha ni ta tro ten ta chuan khami baseline kan ti zo khan achung berlen noi ber ka vai khat kan te liang chuan 15 fret a hianin kan va metang a hrui chung berlen khan chuan 14 a 15 a 14 a chuanin 15 fret second string a khan kan met liang kha le achung ber hi hrui chung hi open in a kal liang chuan a chung berlen noi ber hi open in a kal leang chuan a baseline vai khat tikhan tian chuan a hnuwa angai bokin a kal lenga ma se top na hianin pakhat ti ve lo tur kan neya chumi chu kan soi don ani adota chuan ti hena kal le angai bokin 15 a 14 a 15 a 14 a chuan 15 second string a achung berneng khan ta ha kan to bang ta kha chun ma kha chun tiang kan ti ta tikha kan ti ta tu na ve thung chuan a to pa kha kan tel to lawang ti top heng kan ti don ni chu ti top ha kan tiang chuan in ama kan zir sa kha kan vadet leang fifth string a third fret kan va me kha anoi bernena kan ti dun ama kan zir sa kha khami kan va met non leang heta hemi kan zo hnuwa khan zo khan khami kan ti to khama chuan angai bukin a let leang tikhan ni mai khami per dan tur kha chu abul chicken mong chai kan play le chinang khami atopa kan play kha khami hei hi khami kan play te kha voi thum voi level kan call thai ni chu abul chicken play le chinang
chuan ta khana let le zel thei chuan a topa khan ama sabera a first verse kan khoi khami a intro kan khoi kha kan titel leang tiana top ta tro a topa khan tikhan a topa second string 15 fret le chung bera khan kan top ta chuan ta kan kal leang a topa khan pokhani slide phei te tikhan atlang puya perdan chu kan sha thiam mai anga in sha thiam lo ni pon ngun dum lo en ula in thiam lo lai vel te kha tikhan in lo en non ngun do ula chon in thiam thei mai chu ka reng ba ka fingerstyle hi chu enge mani na improvisation mania tlema inge bel ve do te hi ngai ta chena hi chuan in mi ti ang thlap thlapa kan ti thei lo ni pon mani na bel ve zeu te po kha ti ve thei ve kan ni chu wangin mi ti ang ngota ti ve kher ka tum po ngai chuang lova alo har daw ni pon ole khati song kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chu ni sela heka video chai tia hlawkpui na chete tali lo nei ni chuan khongai takin min lo like in min lo subscribe ve don nia guitar lesson le pika kan in hule cheu don nia